Na'r Huw, mae'n mynd i fod yn dipyn o sioc i nifer o bobl yn yr wythnosau nesaf fan nawr. Ni gyd wedi bod yn gyfarwydd â gwisgo yn leggings a'n joggers yn ei gwaith gytre. Felly ie, mae'n mynd i fod yn sioc yn dwi. Ti'n gwybod beth, fi wedi siarad â sawl un sydd wedi cael panig llwyr. Oherwydd, ni mor gyfarwydd fel o'i nawr, chi'n dod i top o'ch neis arno i fod ar y cyfrifiadur ar y dechrau blwyddyn yn ôl, o'n i'n gwisgo'n gyfan gwbl yn didi. Nawr, hen drwsau'r gyffyrddus a trainers ar y gwylod. Mae sawl un wedi gweud, maen nhw'n poeni, beth sy'n mynd i ffito, beth sy'n mynd i fod yn addas. Felly, beth wyt ti'n wneud wrth dewis y dillad heddi, yw dewis dillad lle mae rhywbeth cyffyrddus yn perthyn i bob un pilyn. Felly, fi hefyd wedi edrych ar bob fath o brysiau. Odych chi nawr moyn jyst prynu pethau dros dro, neu odych chi moyn buddsoddi mewn pethau bach mwy drud sy'n mynd i bara falle am flwyddyn a chi'n wisgo fe fwy. Nia yw'r fodel gyntaf yn hyn, a gyda Nia, ni ddim yn amddillad rad. Mae Boohoo wedi cael lot o sylw dros y cyfnod clo oherwydd maen nhw wedi prynu mas gymaint o siopau'r stryd fawr. Beth oedd ni'n hoffi fan hyn oedd y ffaith bod y defnydd yn ysgafn iawn. Nawr, pidwch poeni pan bod hwn yn cyrraedd, bydd e'n edrych yn ofnadw. Bydd wedi rychu, bydd e'n edrych yn simpl fel byddwn ni'n gweud yng Nghymaman, ond unwaith i chi roi smwddad iddo fe, mae fe'r cyfan yn dod lan yn hyfryd a mae'r prisiau'n ffantastig. Fel welwch chi ar y sgrin, mae'r flowsen yma ychydig dros 500 ar hyn o bryd gyda'r holl fynylder. Ond beth wedi'i wneud hefyd yw mynd am dillad llac. Dillad wrth gwrs sy'n ni roi gyda'r corff achos ni mor gyfarwydd o fod yn y dillad stretch. Mae cael y dillad mwy ffurfiol wedyn yn mynd mewn hanol a torri ni nôl mewn yn araf bach yn lle dod i'r sodle wedi dod i fan hyn y trainers mae fan hyn high tops maen nhw'n ei galw nhw, maen nhw'n mynd i fod yn cyffyrddus iawn ond yn gweithio'n gret gyda'r olwg yma bydden ni'n galw term dwi ddim yn hoffi dweud ond yr un smart casual ond yw fe, mae'n ymarferol ond mae rhywbeth digon smart yn byty fe hefyd. Ie, yeah, licio'r lliw fan hefyd. O'n i'n mynd i gweud na, fyd, fi'n licio'r lliw da ni a fyna yn hyfryd. Ti'n copio fi, ti? Wel, beth sy'n digwydd chi'n gweld yw, pan i ni'n prynu ar y we, fel o'i di wneud, i ni'n tueddu fynd am lliwiau llawer mwy llachar na bydden ni pan i'n tymu mas a gweld pilyn o ddillad. Yn ymar ni, dim byd gwell na mynd i siop a cael dy wefr na o weld rhywbeth chi'n hoffi a gweud fi'n mynd i brynu fe. Pan chi'n twrio am oriau ar y we, tueddu wedyn i fynd ar rhywbeth sy'n dal y llygad, ond, chi, ond mae rai fi wedi am y prish mae'n gweithio'n berffaith ar Nia. OK, Christine sgen i'n eto? Ie, wel mae Christine nawr wedi gwisgo i fyny ychydig fwy. Mae Christine yn amlwg yn mynd i fynd i'r leitha smart ar gyfer y gwaith fel ni'n gwybod bod Christine yn neud. Felly mae dau got fan hyn i ni wedi prynu ar y sêl, gael tipyn o fargen yn y got fel gallwch chi weld, bydd hon yn gret gyda llaw ar gyfer hydref a gaeaf blwyddyn nesaf. Troi at y darnau, ffasiwn i casgliad Emma Willis y gyflwynwraig sy'n nawr yn cyllunio casgliad ar gyfer Next. A mae'r rei dweud, maen nhw'n hamddenol, maen nhw mewn satin sy'n twmlo'n gret nes y gat y corff. Mae'r trwser wedi tylwro, mae'n trwser llac yn lle bod ni'n mynd nôl at y dillad cil rwysgredig yma. Wedi trial yn mynd am y dillad llac, llawnder yn y trwser fel chi'n gweld fan hyn, plethu wrth wast y trwser ac wrth gwrs mae rhaid cael statement handbag wastod ond os e a chi'n gweld y cyfan yn cyd fynd yn berffaith fan hyn y bag yn dod o siopau D&J ac wedyn y mwclis y chi'n gweld fan hyn gael Jill Clemens felly cymysgu'r siopau bach gyda siopau sydd ar y we. A ni'n gorffen fan hyn gyda Nest Huw. Wel Odyn, a gyda Nest beth oedd i bwriadu wneud yw gwario ychydig fwy ar darnau felly, chi wedi bod yn hoffi yn ystod y clo, chi'n gweld nhw ar y we, ond yn meddwl, o, dwi ddim yn ei gwario hwnna, achos dwi ddim yn mynd i'n man. Felly, nawr yr amser i brynu am felly statement, darnau sydd ddim yn ei roi rhyw fath o sylw, sy'n mynd i fod yn y cwbl ddillad byth a beunydd. Felly, ni'n cychwynno ni fyna gyda'r cardigan mawr di, ond fan hyn, ni wedi mynd at gynllunydd enwog Paul Smith. Mae i'n neud casgliad PS ar gyfer nifedd o'r siopau mawr, John Lewis, House of Fraser ac yn y blaen. A chi'n gweld fan hyn yr holl stripes y sidan sydd ar blaen y gardigan yma fan hyn. Taelwr o hyfryd i'r gardigan. Trwser wedyn wedi dod ar y sêl, bron hanner prish, oedd yn gred. Oherwydd ni'n buddsoddi mewn lliw felly byddech chi ddim yn cael fel arfer. Ond y bach o lliw yn mynd i godi'r galon, amser chi'n meddwl unwaith eto, o, oh, mae rhaid fi godi ar sartyn amser fori i fynd i'r gwaith erbyn sartyn amser edrych yn smart. A beth ni wedi gwneud yw newid y sgidi, os chi wedi sylwi fyna, ar y dechrau oedd Nest yn gwisgo'r sgidi oedd yn cydfyn yn berffaith yr olwg ac yn yr ail hanner o'r item yma wedyn gwisgo'r sgidiau di fan hyn. Ond dyna chi'r olwg gyda'r cardigan, digon smart i gyrdded i'r gwaith, ond wedyn mae darn trawiadol o dan o fe. A fi'n credu, os ni yn prynu pethau fyny'r gwaith, weithiau ni mo'n prynu rhywbeth bach special sydd hefyd yn chymod codi'r galon o chydig, ond yw fe? Ac ydy'n bwysig bod ni yn trio yr dilliad mae ymlaen cyn mynd ôl i'r gwaith yn enwedig pethau fel
fel weld sy'n ni fanna, sodle uchel ag ati. Yn bendant, Alan, a ti'n gwybod beth, wy'n dod nôl i wneud Prynhawn da yn y stiwdio dydd mawrth, a byddai'n sicr yn trio y dillad adre yn eistedd lawr, achos dim byd waff yn dwysyn os chi'n dod i belt yn yr rhywbeth mlaen, a chi wedi magu pwysau, o, ac yn sydyn roed chi'n angysurus oherwydd y cyfan y tynnu ac yn crafu erbyn diwedd y dydd. Felly, da chi, triwch yn ymlaen y tŷ, eisteddwch o flaen y cyfrifiadur i weld bod y cyfan yn gyffyrddus, ond dyfe. A yn enwedig, os chi'n ôl i swydd lle chi ar eich trad drwy'r dydd, fyddwn i ddim yn mynd am sodle ar y diwrnod cynta. Diolch yn ôl mewn trainers, mae digon o ddewis, digon ffurfiol ymhlith y trainers hefyd.